Иҳаҩсыз ашәышықәса, 80-тәи ашықәсқәа рзы, СССР шхыбгалоз зцәа ианырыз ақырҭқәа аԥсуаа ирымаз азин маҷқәа иаҳа-иаҳа идыркьаҿуа иалагеит. Аԥснытәи анаплакқәеи аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи еиҟәыршон милаҭтә ҟазшьала. Убас ақырҭқәа рстудентцәеи дареи Аԥсуа университет ааныжьны, Аҟәа иаадыртит Қарҭтәи ауниверситет аҟәша. 1989 шықәса ииуль азы Аҟәатәи актәи ақырҭуа-бжьаратә школ ахыбраҿы аԥышәара аҭиразы ашәҟәқәа рыдкылара иалагеит. Уи аанкылараз аԥсуаа имҩаԥыргаз аицәажәарақәа лҵшәадахеит. Убри аамҭазы Аԥсны инхоз ақырҭуа шовинистцәа рзымхозшәа, Қырҭтәыла араионқәа рҟнытә ауаа ааргон. Шамахамзар, есҽны амитингқәа рымҩаԥгара иаҿын. Урҭ хықәкыс ирыман Аԥсны зыԥсадгьылу аԥсуаа ракәымкәа, ақырҭқәа шракәу ауаа реилыркаара. 1989 шықәса ииуль 15 ашьыбжьышьҭахь Аҟәа ақырҭқәа рхарала иҟалеит раԥхьатәи аидысларақәа. Урҭ ишырҿыз ахәларахь ианнеи, аԥсуаа ахьеилагылаз ршьразы автомашьынақәа рыла идәықәлаз ақырҭқәа раанкылара рылшеит тҟәарчалаа. Ауха аҳҭнықалақь Ацҳа Ҟаԥшь азааигәареи егьырҭ аҭыԥқәеи рҿы иҭахеит аԥсуаа, имаҷҩымызт ахәрақәа зауны ахәышәтәырҭақәа ирҭашәазгьы. Аҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа иуадаҩхон. Убри азоуп СССР Еиҳаӡоу Асовет адепутат Владислав Арӡынба иҩызцәеи иареи Москваҟа аҳәара зыҟарҵаз ацхырааразы. Еиҿагылоз амчқәа реидыгаразы Аҟәаҟа ҳаирпланла иааргоит СССР аҩныҵҟатәи ар рполк адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Дара ирылшеит бџьарла еиқәных игылаз ақырҭқәеи иабџьардаз аԥсуааи реидыгара. Убыс ԥхьаҟатәи аусқәа арҵысит убри ахҭыс, убри шьаарҵәыратә хҭысқәа убыс идырҵысит. Ашьҭахь аидгылара аусураҿы иара Владислав иааира аус аҿгьы ашьагәыҭ, абас ауасхыр ӷәӷәа азышьҭазҵаз хҭысқәоуп. Анаҩс Қырҭтәыла апрокуратура хада аусзуҩцәа иҟалаз аидысларақәа рзы аԥсуаа харада ахара рыдҵаны рырбаандаҩра иалагеит. Убасгьы апатриотцәа аԥсуаа амаҵурауаа русурақәа ирымырхуан. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны 1989 шықәса ииультәи ахҭысқәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Усҟан еилыхха иааԥшит ақырҭқәа аибашьра амҩа ишанылоз Аԥсны ампыҵахаларазы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.